Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kawan-kawan. Hari ini kita mancing udang galah lagi ya. Spot di Kelang ya, kawan. Masih di Kecamatan Kubu. Hari ini cuaca mendung ya kawan-kawan. Mudah-mudahan hari ini ada hasil ya. Kelang nih airnya payau kawan-kawan. Biasanya kalau airnya payau itu daunnya kasar-kasar. Hari ini tanggal 14 ya. Makanya kita udah 3 hari ini bujurut mancing. 12, 13, 14. Dan hari ini tanggal 14 hari Rabu 6. Alhamdulillah. Babon kawan-kawan. Babon nanggung. Babon. Strike perdana ya babon, mantap. Tim babon kawan-kawan. Sayang. Alhamdulillah. Babon ya kawan-kawan. Capit biru. Masih di spot yang sama ya. Capit biru.
JK. Yang B kawan-kawan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sayang, sayang. Intinya babon kan kawan. Babon lagi nih. Babon nanggung. Cek kawan. Bang B. Bang B. Udah JK. Lagi kan kawan, udang B lagi. Udang B. Lagi kawan-kawan. Alhamdulillah. Udang B. Asli udang bangking kawan-kawan. Udang B tapi capitnya loh.
pangking. Oke kawan-kawan, waktunya kita pulang. Alhamdulillah hasilnya lumayan lah untuk laut. Ini hasilnya kawan-kawan.